Le previsioni meteo in Sicilia La giornata sarà caratterizzata da generali condizioni di bel tempo. Il cielo si presenterà sereno o al più poco nuvoloso su tutto il territorio. Temperature massime fino a 38 gradi, valori notturni tropicali lungo le coste. Messina mare da calmo a poco mosso, Agrigento mare calmo, Catania mare poco mosso, Ragusa mare calmo, Siracusa mare da calmo a poco mosso, Trapani mare poco mosso, Palermo mare da poco mosso a mosso, Caltanissetta mare da poco mosso a mosso.